أنزل فيه القرآن. Дала марха доаккхаш да Къуръан. هدى للناس وبينات من الهدى. Ший чу нийсдар дола Къуръан дийца марха доаккхаш да из. فمن كان منكم مريضا أو على سفر, из марха доаккхаш тӀакхаьча сага марха кхоабалда цо, нагахьа санна из могаш воацаш хинна вале, из наькъа хинна вале, кхыдолча деношта хьалдузалда цо из. Марха бутт 15-ра ваьннача сага параз хинна Ӏобижа ба. Кхаба безаш, декхар волаш, нагахьа санна могаш воацаш виса вале, наькъа водаш виса вале, ца кхаба бокъо я, кхыдолча деношта хьалдузалда цо. ТӀаккха из могаш воацаш хиннав яхаш долча хьала сага шийна ховргда, ший хьал цул совгӀа, из кхаба йиш я, йиш яц, бусалба вола лораш хаьтта-хаьтта мара тӀаккха а бокъо я аьнна Ӏаламнаха ца кхоабаш Ӏе. ХӀана аьлча зе дергда, дергдац хаьтта-хаьтта. Значит, хьона хет зе дергда, лораша йоах зе дергдац, Ӏа марха кхаьбац. Цунна тӀатовжа бокъо яц, цунна тӀатайжа ма де йиш яц. Марха бутт ший чу беркате бутт ба, Дала ший къахетам совбоаккхаш бутт ба. Дала ший чу Къуръан доссадаь бутт ба. Укх марха бетта чу вай даь долаш дола хӀама, суннат Ӏамал вай, Дала параз Ӏамалца нийсъю вай из. Параз Ӏамал вай йича, 70-ца совйоаккх вайна из Дала. ТӀаккха ер фос чухьокхаш йола бутт ба ер. Дика шортта хьаде дезаш саго хӀама гулъе аьттув болаш бутт ба ер. Къахетам, маьл, дуӀа, массо а оагӀорахьара, укх бетта чухь цхьа ди дӀа ца дохийташ, цхьа сахьат дӀа ца йохийташ, цхьа минот дӀа ца йохийташ, Даьла хьоахаве везаш, Даьлага хьоахавала везаш, дика хӀама хьаде сутара волаш, сагӀа дала гӀерташ, Даьла хьоахаве гӀерташ, бийса дийна гӀерташ, суннат ламаз де гӀерташ, Къуръан деша гӀерташ, массо а оагӀорахьара, Даьлах ха йой, герзах аз яхар вай сутара хила дезаш вай. Зехьа йой йиш йоацаш. Цудухьа марха бетта лаьрхӀа кийча вар. Динца даргдоацаш да дунен хӀама, дунен хӀама ца деш. Дунен хӀама динца даргдоацаш де, дӀахо дар, Даьла Ӏибадата хьакхоссабе марха бетта. Даьла доккха хӀама хьакхоссабе. Марха кхоабаш хилча, вайна ма харра, Ӏуйран сартас хьадоладеннача хана денз царна малх Ӏочубузачул хай марха кхаба дезаш я хьо. Марха кхабар гучахь долча суртагахь марха кхабар да, даарах, маларах хьо юхакхетар. Гучахь долча сурт из да цун, даарах, маларах юхакхета веза хьо, Ӏуйран сартас доладеннача хана денз царна малх Ӏочубуза. КъайлагӀа долча суртагахь во мел долча хӀамах, Дала хьарам мел даьча хӀамах хьай маьждигаш лораде еза Ӏа, хьай бӀарг лораде беза Ӏа, хьай мохк лораде беза Ӏа, кулг лораде деза Ӏа. Элчано йоах, Ӏалайхи салам, оаш шо мецаллин дар аьнна, шун оаш во мел дола къамаьл дой, оаш де ца деза хӀамаш дой, АллахӀа шо мецаллин дар хьашт вац шо. وليس لله حاجة. Даьла хьашт вац шо мецаллин дар. Марха кхабар да, воча хӀамах хьо юхаветта оалаш царна марха кхабар да. Воча хӀамах марха кхаба деза вай. Хьарамча хӀамах марха кхаба деза вай. Ца доагӀача хӀамах марха кхаба деза вай. Из бӀаргаца а кхаба деза вай, лергаца а кхаба деза вай, кулгаца а кхаба деза вай. Уйла ца даь кхаба гӀерта деза вай из, уйла вай харц оагӀорахьа гӀоргйоацаш марха. ТӀаккха дизза марха хьалдуза вай. Гучахь долча хьукмангахь марха кхабар я, цун маӀан марха, маӀан кхетаде аз, маӀанангахь марха кхабар я тайп-тайпара хӀамаш. Да, юридически частигахьа, хьо меце хилча хьо, хий ца молаш хьо чакхйоале, юридически часть чакхйоал. Но цун марха бола пайда хьо хьаэца вале, цун маӀан хьаэца хьо вале, цо доаллаш дола дозал хьо хьаэца вале, значит, хьай маьждигаш, хьай хьарамах мел лораве, дикача хӀамах тӀа, хьай хӀама хьадеш мел лораве. Поэтому, Да, иншаллах, таних. Меца волаш, хьо вийнавар аьнна, кхоачам ца беш со ва, хьай вахча хӀама доалла, во хӀама дӀадоаккхаш, во хӀама дергдоацаш тайпара Ӏамал еш дӀагӀо. Цхьан оагӀорахьа аьттув ба вай, Дала мархий бетта шайтӀа эскар дӀадехк, гӀабаш чу вай. السلام عليكم. Дале дийца из общий шайтӀа гӀабаш чу аьнна дале, вай хӀара сага дегӀаца дола шайтӀа долаш да, къарин оал. Из шайтӀа долаш да, из вай дӀахадеш йолаш да, цун боккхача болаш да. Цудухьа из кӀийле марха болаш бар аьнна шайтӀа кӀийле тӀера дусаргдац. Кхыча бетташта хинначул аттагӀа хургда вай дика хӀама хьаде, Даьла къахетам из ба. КӀийле кӀезига яхар. Но дале дийца шайтӀа кӀийле йоацаш бусалба волаш вац. Поэтому хургдолга ховш хила деза, шайтӀа кӀийле мел лорадала деза. Эггара чӀоагӀа саг ший лоравала везар, ший дегӀа оамалах, ший дегӀа безамах лоравала веза. ДегӀа безам кхалхар ба шоайла. 18 чӀоагӀа да сага дегӀа мохьан хьадара хьадийя. Цудухьа ма хулла ламаз жамаӀате гӀерташ. Ма хулла юкъе йолаш йола Даьла хьахо гӀерташ, Къуръан деша гӀерташ. Воча хӀаман юкъе ца водаш, еза ца водаш. Нагахьа санна саго шоай геттара чӀоагӀа Элчано, Ӏалайхиссалам, мах болча саго. Цу мах бе гӀутул оалаш саг. ГӀар ма е, цун кеппараш ма е, цу мах болаш ва аьле дӀахьо. Из хьона еш йола кӀийле, цу мо баге хьаэца волча саго еш йола кӀийле, цунна еш яц, хьона еш я. Хьона еш я из кӀийле. Хьо цу махах маьлах ваккха эшаве доагӀаш шоай, цун гӀар хьаэца дӀахьо, юха эца. Дала в данном случае шийна наькъе, шоай наькъе цаӀ слабее хиннав, цун гӀар хьаэца. Цун дезар хӀуд хьайо гӀар дӀа а, из хӀама дӀаяьнна Дала, цун дезар шийна маьл боагӀар. Цудухьа сабаре хила веза саг, сихвенна воагӀаш, дӀа наькъа воагӀаш, цӀа хьачувена, дӀавахаш, хьавахаш саго цхьан тайпара гӀар айбе хӀама дича, хьай мах долга ховш, хьай мах тхьовра яхаш тайпара, моча уйла, моча оамал, гӀар тата массадолчох лорае, мах лораде. Из марха Ӏа мишта кхаьбад, Ӏа цун хьурмат мишта даьд, хьона АллахӀа мара ховргдац. «الصوم لي وأنا أجزي به», йоах Дала. Марха са да, цун бекхам бергбар со ва. ХӀана йоах из Дала? Марха бекхам бе малейкаш оттадаьдац Дала. Пайхамараш оттабаьбац, овлияш оттабаьбац, жинаш оттадаьдац. Марха са да, йоах Дала. Цун бекхам бергбар со ва. ХӀана йоах цо из? Из марха мишта кхаьбад, из кхаьбачоа шийна мара ховргдоацар. ХӀана аьлча нигат Ӏамал я из, къайлагӀа йола Ӏамал я из. Марха да са яхаш, наха хьаяхаш, чу а ваха хьа ма йиш йолаш ва саг, нигат ца деш Ӏе йиш йолаш ва. Хьона АллахӀа мара хац, хьа нигат даьдий хац, хьо кхоабаш вий хац. Из Ӏа мишта кхоаб хьона мара хац тӀаккха. Воча хӀамах лоалаш кхоаб Ӏа из, е хьарам дар дуаш кхоаб Ӏа из, е харцахьа бакъахьа чуветташ кхоаб Ӏа из. Хьона АллахӀа мара хац. Цудухьа цун бекхам бергбар со ва, йоах АллахӀа. Сона хов из мишта Ӏа кхаьбад. Аз бекхам бергба цох. Иззал теркам лаьцар цу мархаца. Укх мархий бетта хозача Ӏамалех, езача Ӏамалех я Къуръан дешар, я Къуръан дешар, десса бутт ба. Укх мархий бетта чу Къуръан дешар, деша ховш волчо Къуръан чакхдаккхар, деша ховш воацачо Ӏомадар. Из ха дукха из да, Къуръан деша Ӏомавалар. Шаьра доацачо шаьра дар. Деша ховш ва, шаьра дац. ДукхагӀа деша мархий бетта шаьра дац. Деша ховш воацачо хьаӀомадолда. Деша ховш волчо чакхдоаккхалда. Чакхдоаккхаш волчо дукхагӀа доаккхалда. Къуръана беркат иштта да. «ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر», йоах Дала Къуръан чу. Къуръан дезачоа атта даьд оаха, из дезача сага мийшо. Къуръана правила из я. ВоккхагӀвар аьнна, память яцар аьнна, мукъа вацар аьнна яц. Къуръан Ӏомалуш йола правила цаӀ я, дезар. Дала Къуръан чу из дезача сага мийшо, из дезачоа атта даьд оаха. Мукъа воацачоа йоах из, могаш воацачоа йоах из, хала дезачоа, къахьийгачоа йоах из, къахьийгачоа атта даьд оаха, йоах из Дала. Дезачоа йоах из, дезача сага мийшо. Из дезарга хьежжа Дала атта деш да из. Поэтому цу Къуръанца къахьегар вайна тӀехьа да сагӀа далар. Мархий бетта сагӀа дазал да. Саг Ӏа даьстача, марха даьстача, цу сага марха кхаьбачоа хулаш йола йоал хул мархий бетта саг, Ӏа санна саг марха даьстача. Марха даьстача, бира цхьа хурма я Ӏа санна марха доастийта, хакъур бар Ӏа санна марха доастийта, марха даьстийта гугӀа. ДукхагӀа сагӀа мел лу дикагӀа да, дазал да. Дала шортта дикаш наӀараш хьайийллай вай, ялсмале наӀараш хьайийллаш да бутт ба ер, рожа наӀараш дӀакъовлаш бола бутт ба ер, рожача Дала ший къахетамца рожа баха хьакхоллаш бола нах цу чура арабоахаш бутт ба ер. Дукха беркаташ доккха мархий беттага. Цу тӀакхача гӀерта деза марха тахан вай, тахан вай латтача заман чухь денош цу сахьте дӀадоал. Денош цӀагӀа сихдоал, мархий бутт цу сахьте дӀадоал. ХӀанз тахан болаш да, вай кхоана дӀабоалаш, Дала дийна Дала Ӏокхоачаргва, ха сиха йода чӀоагӀа. КатегӀа яьккхар мара, хӀама яц, мархий бутт са дӀадоал дусаргда. Цудухьа, кхоана дергда аз, тахан дувц аз таравихь. Кхоана дешаргда аз Къуръан, тахан дешаргда аз, тахан Ӏовужа ва-кх со яхаш да, да. Ма хулла сутара хургва хӀама де деза. Бутт дӀаболабелча хана чакхбаллалца. Вай фу ду аьлча, дӀадолалуча хана маьждиге хьалдизе таравихь хьадолалу вай, чакхдоалача хана ахар боацаш хул вай, кӀаьдлу вай, таравихь кӀаьдлу вай, мархий бетта хилар яц. Мархий бутт правила фуй, хьалха лелар тӀехьа езагӀа йолаш я. ЕзагӀа йолча хана вала йиш яц хьо. ДӀаволалуча хана активно волаш, чам болаш дӀаволалу вай, езагӀа йолча хана цох вала йиш яц. ТӀехьарча хана езагӀа я марха. Цигахь вола маьл базагӀа ба, цигахь Лайлатул-Къадр бийса я, дуӀанна жоп далар да, дуккха беркаташ доагӀа цигахь. Цу тӀа кхоачаш болаш, цигахь пайхамара тӀехьа 10 бийсан, ший цӀагӀа моллагӀа метта дӀахьош дӀаболалур аьнна, ший дезал боахк дӀахьош болаш цо. Мотт тӀа дӀахьош дӀаболалур цо. Ӏо ца вужа воалл из. Саг Ӏо ца вужийта воалл из. Метта дӀахьокх цо хьоарчий. ТӀехьарча дийнахьа геттара активно хулар из. Ӏаш хьалкхоачаш, иззал дика хӀама хьае гӀерташ сутара хулар из. Из хургдоацаш да хӀама настрой, изначальный настрой, дунен мел дола. Дика хӀама хьадаь, сов волаш марха бутт чакхвала гӀерта веза саг. Тахан цхьа лист ийша я цо, кхоана кхо лист еша Къуръан. Лом йиъ еша, тӀаккха пхиъ еша, тӀехьарча дийнахьа жуз деша, ши жуз деша, сов волаш ва. Тахан кӀезига цхьа даьд Ӏа, кхоана дукхагӀа де. Тахан цхьа ламаз жамаӀат даьд Ӏа, кхоана шиъ де. Йихир марха бутт чакхбоалча пхиъ ламаз жамаӀат деш хила, маьждиге деш хила, сов волаш ва Ӏа. Дала цох совдоала мархий бутт кхаба, иман, тавфикъ лолда. Пайхамара, Ӏалайхи салам, цу мархий беттах лаьца цхьа дуӀа даьд. Цхьан дийнахьа пайхамар, Ӏалайхи салам, маьждиге хьачуваьлча, кхаь лагӀа тӀа волаш, хьадис да из. Цу хӀара лагӀа тӀа мел волча хана дуӀа дир цо аьнна, доагӀа, амин аьлар цо аьнна. ТӀаккха царех цхьа дуӀа асхьабашка хаьттача: «Я Расул, сен амин аьлар Ӏа? Хьахозаш хӀама мишта да тхо, цхьа амин ма аьларий Ӏа?» аьлча, Жабраил дар дуӀа деш, аьлар Элчано. Цо деш дуӀаш тӀехьа амин аьлар ше, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Фу дуӀа да? Царех цхьа дуӀа да: мархий бутт хьатӀакхаьча, цу мархий бетта чу саг дӀачувахийта Дала, кхаба безача тайпара из мархий бутт кхаьба а кхаьба, цун лерхӀам а беш, шийна гешт ца дайта къонах Дала ялсмале чу гаьна воаккхар, аьлар Жабраила, цу тӀехьа амин аьлар ше. Из мисал аьттув аз дӀабалча, из аьттув лелабаь воаца саг, йоах Дала, тӀаккха ялсмале чу гаьна воаккхар. Боккха аьттув ба вайна хьабенна Дала. Ӏа ца лелабой аьттув, бехк вай ба. Саг бехке ва. Шера Ӏа мел даьча къина каффарат да хьона аьнна, мархий бетта юкъе йолаш да, Ӏа мел даь дола мо Ӏа мархий бетта чу гешт даь да хьона аьнна. Цудухьа аьттув Дала хьабеннаб вайна, лелабар, ца лелабар вай ответственность да, вай бехкал да, вай лорабой, вай цун кӀийлен дагӀе хьадала Даьла шортта. Укх маьждиге Дала аьннадале, мархий бетта таравихь дергда вай, тахан дӀадолалургда вай, иншааллахӀ. Обычно ламаза мовлат кхайкачул тӀехьагӀа 20 минот яьлча, хӀара ламаз дийхкад маьждиге. Ну, тахан марха дац, дӀа из дегаз юкъе ха хилар цари, цхьаькха 10 минот ӀотӀатохаргья вай. Мовлат кхайкачул тӀехьагӀа, ах сахьат даьнначул тӀехьагӀа, хӀара ламаз таравихь дӀадоладергда шоана. Ховш хургда шо тӀаккха. Как раз цу юкъа ламаз кердадаккха, паргӀата марха дац, хьадаккха ха хургья шоана, Дала аьннадале. ХӀара ламаза мовлат кхайкачул тӀехьагӀа, нийсса ах сахьат даьнначул тӀехьагӀа, болх дӀаболабергба шоана. Со се ах цӀаккха хургвац, дукха йолча хӀара да басират таравихь дергда шоана. ТӀаккха Къуръан дешара, ер пурам дехаш ва, нагахьа санна оаш пурам лой шо духьал ца хуле, мархий бетта деррига Къуръан чакх ца доаккхе, ах Къуръан чакхдоаккха долаш. Иштта нах духьал ца хуле яхаш ва ер. Дийнахьа ах жиж, ах жиж хулий хьа? Ах жиж дийнахьа таравихь деча хана чакхдоаккха долаш. ТӀаккха дӀалаьрхӀа примерно цхьан ракаӀата цхьа лист хул, цхьа оагӀув, цхьа страница из, где-то минута, минута 10, минута 20 мара ха яц из, дукха ха лацар цо дӀа. Цхьа оагӀув еш воацачо, цхьа минута, цхьа минута, ах минута ийша воалл цхьа ракаӀат. ТӀаккха цхьа дукха ха дӀалоацача моттиг яц из. ТӀаккха ламаза Ӏа дийша дола Къуръан да, вуриттаза дезагӀа да, йоах Пайхамара, Ӏалайхи салам, арахьа дешача. Ламаза дош дешача Къуръан. Из мел совбала хилда, моттиг иштта боккхагӀбараш ура латта низ ца кхоачар, цар Ӏохайша хьадергда таравихь, кегий наха ура латта низ кхоачам кхоачий. Кхыдола маьждигашка деррига Къуръан чакхдоаккха долаш моттиг йийца моттиг я, деррига чакхдаккха безам болчар цига дӀавахача, тахан вай цига хьанца, вай цу хӀаман тӀа барт хой, цу низама тӀа, е марха бутт таравихь болх иштта ба, дӀахо ламазаш вӀаштӀехьа ма далла хьа а ду, Ӏуйра ламаз а ду, кхыдола ламазаш а ду, хьавеначоа шоашта юкъера дика хозагӀа кхайкар ламазе кхайка, моттиг лорае, Дени гӀус ухча Ӏай бийца йоаккхе а, Ӏитикаф дой, Къуръан деше, Къуръан дешаш, ламаз эца моттиг я шоана, Ӏаха моттиг я шоана, Ӏовжа моттиг я шоана. Ӏибадат дера, вайга долаш хӀама, моллагӀа чам болаш саг воккха вале, зӀамига вале, вайга деза хьадаргда вай Дала аьнна. Дала ший къахетамца е марха бутт кхаба лелабе Дала иман, тавфикъ лолда. Ламаз дергда вай тахан. Амин.